Ӕз уарзын се ппӕты взӕгты, фӕлӕ дзы иумӕ тынг тырнын. Ӕфсады зӕрдӕйы къуымтӕ ирон ӕвзагӕн йӕ хъуырнын. Йӕ фӕлмӕн сыфтӕрты сыр-сыр, йӕ уӕлдӕфы уылӕнты ахаст, йӕ хӕхты цъуппытӕй кӕсын нӕ бафсӕддзӕн мӕ цӕсты акаст. Ӕз федтон алы хуызы адӕм, ӕндӕр зӕххытыл дӕр фӕдӕн. Фӕлӕ ирон ӕвзаджы адӕн ферох мӕ хъаруйыл нӕ дӕн. Мӕ фынты-иу мӕ хаста хъӕумӕ, нӕ хӕхты бынмӕ, мӕ сӕ цъупмӕ. Быдыр, быдырты уӕлдӕфмӕ, цъӕх нӕумӕ, ӕзджыды сӕрӕй Тӕтӕртупмӕ. Мӕ фыдӕлты уӕздан ӕвзаг, нӕй райдайӕн дын, нӕй кӕрон. Мӕ зӕрдӕ дӕ рӕвдыдӕй дзаг. Нӕма йын се ппӕт взарын дӕу. Гыццыл пионертӕ дӕ сӕ